Hello, Pa Hup ka si Vakok Studio kan don hna. Tuchun cu recording ah hin transition hman ning cang kan chim hna lai. E transition kan ti tikah khin recording ah cun transition te khi an ti lem lo. Natein video kan zeih tikah khin video pakhat kan zeih i a pahnihnak ah khin in zei ti la kan vun tuai tikah khin in transition te khi kan vun ṭheh. Khi ti bantuk in khin in recording zong ah khin hman khawh si ve. I transition cu tampi hman khawh si ko. Nabal tein atu ni kan piah dingmi hna cu symbol crash in transition tuah ning cang si lai. Verse le a chorus karlak hei ti bantuk intro in verse hei ti bantuk karlak a khin in ṭheh khawh a khin in music khi a dawhter, transition khi mu a dawhter. Verse in chorus kalnak ti bantuk khi a dawhter. E amah bal cu hi bantuk hi tam tuk ṭheh ahcun in music khi a dawhter lo. Ka computer kal hna usih law ka van piah hna la mu. Okay, atu kumnak hi Logic Pro X ah si. Atu project ka tuah liomi cu Christmas thawngṭha timi si. E maka hin in reverse crash hi verse 1 a vun luhnak le verse 2 vun luhnak le cun hi chorus zeitila vun break nak ah khin ka vun chiah i mah khakha ka vun piah duhmi hna cu si. Hla pakhat hla dangdang nan tuah tikah khin in amah hla na khan ngaih ve chorus a vun kal lai zong khan chiah khawh si. Mah le zei la duh ning in khan a rem tinak khan chiah khawh si cu si ko. E atu hika he ka vun mute chung i maw ka vun ngaihter ta hna la maw? Okay. Mah kha si na tlawmpal cu aw kha a din deuh caah kan in thei kho tuk men lo. Natein ka vun lak ah khan cun ai thei ngaingai. Khi a lawng tuk mati vun ngeih ah khin a lawng tuk zeihmanh um lo tikah khin maw natein vun ṭheh ah khan cun. Okay, verse te kha introduction te kha vun tuah tikah kha van dawh khun ko cu. E hika reverse ka laknak cu reverse crash ka laknak cu hika loop ah hin si. E loop ah hin ka search e crash hin ka search. Okay. Crash ah khin in long crash symbol 2 long crash symbol 3 te khan um lai. Tu ka lak dingmi cu 2 le 3 hi ka lak duh. Okay. Eh, ti vun zoh tikah khin in ti la ai lo lo natein cun a ngan zong ngan tuk a ngan tuk nak a ruang hi cu zeidang si lawng khi a volume si. Ka vun check piak tikah khan select ka vun tuah mah cun reverse kha ka vun tuah colh ko hna. Hmunkhat te ah khan ka select hna tikah khan hmunkhat ah khan hin reverse ai tuah tikah e pakhat hi left ah ka tuah mah cun pakhat hi right ah ka tuah i an i lo nate khin ai khat lo mi an si lo. E let's see if we can kan pen ai pen hama vun zoh ta. Okay, maka kha si atu nai ka cu zeng ka ti la a thang pin ka tuahnak ruang cu nan theih khawhnak ding ca kan tuah. Negative 9 vun thum deuh a si la. E cunin verse 2 zong kha vun chiah chih si la ki break nak zong kha vun chiah chih si la. Oops, sorry. Oh. Verse 2 kan vun ngai hna la mu. Okay. Crash vun ṭheh lawng ka vun ngai hna lai. Mah cun crash ṭheh in maw. Okay. Ai dawh lo cu si lo. Hihi crash ṭheh lo hin maw ai dawh lo cu si lo. Nain crash vun ṭheh piak hin zei phundang te a si. Aw ka si. E guitar recording, electric guitar ti bantuk, acoustic guitar ti bantuk, vocal ti bantuk zong a dangdang nan duh cun in video dang ka vun tuah ṭhan le zoh ṭhan khawh si. Comment le comment tu ah khan nan duhmi a tuah ningcang nan duhmi tete kha vun comment u law video dang kan vun tuah ṭhan le te video dang ka vun tuah ṭhan te la maw? Video dang an i tong ṭhan te hna lai. Ka video nan ka zoh piakmi cungah tampi kaa lawm. Subscribe le like rak ka bawm ve u. Cun Facebook ah nan um ahcun in follow kha rak ka bawm ve u ti kha kan sawm hna. Video dangdang zong nan duh ahcun in rak ka comment u law nan comment chungin khan in video dang zong tuah kho ka rak ruam lai. Mixing zong si ah a dangdang zong mu recording dangdang zong ka rak tuah ṭhan lai. Tampi kaa lawm. Video dang ah kan i tong ṭhan te hna lai mu.